Makosana panopa ndi zono tachimwendo banda atumizidwa ku maula tsopano osatinso kuti akhale ku area 30 ayi koma akuti no azikasunga ku maula ku ndende. Oh yes, apa tabwerano tsopano ndi update yathu yomaliza kumbali ya achimwendo banda pakanali panopa sofa ndi tizakhatupiriza mwina chakusogolo kuno komano ndizonena kuti tinasiyirana poti achimwendo banda maloya awo amapempha kunena kuti iwowa atulutsidwe pamvesese atulutse chifukwa chonena kuti akudwala vuto la nsana spinal cord ndi kuti no akuyenera akalandire thandizo kuti nomwina mwake zikakhale bwino akufunikira malo onena kuti ndofewa bwino kusiyana ndi mwina kundende kapena kuchitokosi pamene akumbali ya boma tapeza ra Prescott Mwayolipo amene amayimira kumbali ya boma akunena kuti ayi mkulu amene ngati zimenezo timuyeze pano tikamuyeza kenako timpitiseno kutani kundende azikayankhirano kuti no kundende ndipo thandizo la mankhwala azikalandira kuchokera kundende komweko. Maloya ake anapitirizano kumenya madibero onena kuti ayi tikufuna zonena kuti mkuluyi atulutsidwe akatulutsidwa choncho ndiye kuti no apasidwe mpata kuti akhozopita chipatala china chilichonse cha choice yake chimene angafune ndiye kuti ali kwawo kufikira no nthawi imene no mlandu ukhoza kuzapezeka kuti ukumvedwa fusobe kumakhala noti mutanthauza chani nthawi imene mlandu uzakhale ukumvedwa. Nkhani ndionena kuti mlandu umene amutchaja chimwendo banda akunena kuti iyeyo ndi Dala Kadula anapangana zonena kuti akaphe Frank Chiwanda ndanapezeka zoneta anapita umene kuja anampanga chibongo zinakhala motani Frank Chiwanda ndame anapita notsopano kukatani kukayirula nkhani ku polisi chaka chake pokamba kunena kuti munalitu mu chaka cha 2021 pameneno anapanga chibongo chimene cha Frank Chiwanda ndekuti kunali upuntha kubwera swapo ndekuti anapezeka kuti anamanga mimanja za anapanga chibongo atakufuna kutani kumupha nenkhanizi yatuluka pamene pajapa chifukwa chonena kuti ndiyokhudzana ndi kupha munthu akuti magistrate court silingakwanitse kuweruza nkhani imeneyoyo ikuyenera ipangidwe transferred immediately kupita ndiye kuti no ku high court ku court lalikulu la dziko lino li high court of course osati no Supreme Court of Appeal koma high court ndeno kumeneko kuti nkhani ipite kumeneko apange transfer china chilichonse ndati zitengabeti kanthawi ka process ndiye kuti no akuyenera asungidwe fa cha mlandu akuyenera asungidwe sopano kuti no kundende akuti amusunga osati kuona kuti no amutchaja kuti akakhale kundende komano amati pa remanded akuyenera asungidwe pa remand kungosungidwa sopano kundende kuja kuti na akudikira kuti akayankhe no nkhani yake akakonza date ndeno sopano pamene panavuta no sopano ajaji aweruza motani jaji amene amava nkhani imeneyi dzina lake ndi Judge Justin Banda ku Lilongwe Magistrate Court ndipo kumene kwatayimva nkhani yonse anoti ayi chigamulo changa ndi chotere chimwendo banda nkhani iti kuyipanga transfer kupita ku high court chifukwa kupita ku high court chimwendo banda akakhala pa remand ku Maula prison akakhala kundende ku prison mwamva bwinobwino achimwendo banda kupita ku prison adzikakhala ku prison kufikira nthawi imene azayitanidwenso kuti akayankhe nkhani ku high court. Okay, kuchoka pamene popo akunena kuti asanapite no ku prison judge wapereka mpata kuti no achimwendo banda apite ku chipatala akalandire thandizo la mankhwala so kuchoka no ku court apita ku chipatala akalandire thandizo la mankhwala akalandira thandizo la mankhwala straight Maula prison tukamba ziro ndi Maula prison ndi kumene akupita ndithudi akakhala ku Maula prison kufikira ndiye kuti no a high court azapange process china chonse kumene konkomayitana ndi chifukwa choti nkhaniza sikugwiridwanso ndiye kuti ku magistrate court ku Lilongwe so ma magistrate court sangapereke no konena kuti no akhala ndi say kuti no muzabwera siku lakuti muzayankha mlandu la siku lakuti panopa sizodziwika zonoti mlandu ukayankhidwa liti aitana litino ku high court koma nda high court amene akapange chiganizo kumeneko malinga ndi kunena kuti kodi pa desk pawo pali milandu yotani ndi milandu litino imene kwene ayithamangise kodi no iwo wano mlandu wa chimwendo bandawo komanso ndiye kuti ndi Dala Kadula angobwerese litino mu court high court kuti no ukayambe no kumvedwa kuti kumenekoko chigamulo chomwe chaperekedwa ndi chimenecho ndithudi kubwera ndiye kuti no Dala Kadula nkhani yake ndi imene yavuta yonena kuti iyeyu high court lalikulu linagamula zonena kuti pasapezekenso zonena kuti no
Dala Kadula akumangidwa ndi anyamata anzake aja onse amakwana 11 azikwanze. Ndifo ya zimene zozo tsopano akuti no Judge Austin Banda zamuvuta kuti no apekano chigamulo chotani, akunena kuti iyo khande ine ndingokhala sindiyankhulapo china chilichonse chifukwa nkhani yake ndiyovuta kuti tipange chonse ndizilimbanaso ndi chigamulo chimene anayika mzanga uja, so ine ndingokhala chete. Wangoganiza zokhala chete nthawi zina zake zimakula basi kungoti ndingokhala chete nanga ndipanga chani. Komano ndi kuti no mene zili motero. Komano akumbali ya amene akuyimira achina Chimwendo Bandawa alipo maloya atatu. Tinakamba za Jefferson Kadzipatika pali Khwima Mchizi ndekuti paliso ndekuti Sylvester Ayuba James. Magaya amene wawa akunena kuti yayi nkhani ya Dala Kadula ikhaisa akuyeneranso amangidwe fo chonena kuti chiletso chikunena kuti no apolisi samange ndekodi iye bwanji iye isakuyenera amangidwe. Komano Austin Banda wanena kuti pa nkhani imeneyi magaya ineyo let me just be speechless, ineyo ndingokhala chete basi ngati ndilibe mawu sindiyankhulapo china chilichonse. Zili motero tu. Chimwendo Banda ndi wautali ndithu pa remandi ku Maula prison ndi kumene azikakhala osatiso ku area 30 kapena kulingadzika ndikuti koma ku Maula prison. Tiuzeni maganizo anu mu comment section pa nkhani imeneyi. Chigamulo chomwe chapekidwa ndi chimenecho kufikiranso nthawi imene nkhani ikafikenso ndikuti no ku high court. Magayi ife tizakhale panopa kukupasani to you will never walk alone, inonse mzenda nokha ife tilipompa. Muruze maganizo anu mu comment section, mulemezanso maganizo anzathu akuti